Yindawo yentselo kaTarven of the City, umfana walapha emaxelegwini eNgqamakwe kweli phondo leMpuma Kapa. Indlela ecoceke ngayo le ndawo, uTarven of the City unconywe kakhulu ngabantu baseNgqamakwe, bemncoma isirhoxo sakhe Gxebe ukuba sihle kakhulu, phantsi kwenziwe ngeface brick. Soze umntu xa zile apha ufike emdaka. Noba unxibe iteki emhlophe ufika abe clean, noba ibhlukhwe emhlophe uphuma icocekile, izikipa zicocekile, akho sigxumgxum kandawo. Kukho indawo yabantu abaluleke kakhulu kuthiwa zii-VVIP gabula makhumsha. Igama lale ndawo yentselo, uTarven of the City uyawayithiya wathi kusesixuxeleni Tarven, indlela ethandwa ngayo apha emaxelegwini. Neziphaluka phofu apha eNgqamakwe, abantu abasuka khona kooNcisninde, koosivanxa, kooNtwala, kooMpukane, ooNtseshe, kwiindawo ezifana noHlobo, ezintukwini, eMthwaku, baza apha kule ndawo kuthiwa khona le ndawo esixuxeleni. Abantu balapha kweli phondo leMpuma Kapa kuntsuku zatywala kuba basuke kwiindawo zabo baze apha esixukuxeleni, ingakumbi ngee-big days, ii-16 zikaDisemba, i-25, 26, 31 kaDisemba kwakunye ne-1 kaJanuwari, ngoba sele izenzele igama apha kwindawo yaseNgqamakwe. Njengoko siyazi ukuba indawo yaseNgqamakwe izawuba ne-mall, kungekudala abantu abaninzi baza kushiya iimall zabo kwiidolophu zabo baze apha eNgqamakwe, baphume apha eNgqamakwe phofu emall baye esixukuxeleni, ngoba iyona ndawo icocekileyo lena. Njengoko kuthiwa eNgqamakwe, yho hayisana isekile yakhona ingathi sisiduli, kodwa le ndawo yalapha esixukuxeleni ingathi iza kutshintsha inarrative ebantwini, bayibone eNgqamakwe njengendawo ebukuphucukarha. Indawo yasemaxelegwini, abantu basemaxelegwini bayithanda ukufa le ndawo, bangakubulala ngayo, bafuna ihlale icocekile. Sithetha nje kuthe bhazalala eNgqamakwe, ingulo umntu esithi emaxelegwini esixukuxeleni ufuna uyokuzibonela. Kukho umsitho omkhulu ozokwenzeka ngomhla we-16 kwinyanga yeSilimela, bangathi abantu kabasifumane isimemo. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, elam igama ndingumfazi onengxolo, ndizalwa katata uMawawa, ndisemaxelegwini location apha eNgqamakwe kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizokubona le ndawo kuthiwa kusesixuxeleni, ayiklini. Softy, sek is kaf tongue kai timame, so I create like a reggae six pack, maron greg Jimmy, mong and a man, kumelanin, basic at a coot and craft lighting, Santi mami, West Samare, giddy cook, the shakaheme, Namitakame, the push parame, softy, sek is kaf team, mong and a man, kumelanin, basic at a coot and craft light, long kai timame, so I create.